Children of God. Isor laga bacha khan tu kenika thakibo lage? Ama khan sob manu Isor laga bacha khan ase. Hoile bi Isor laga bacha nishina apuni thaki ase na nai? Isor laga bacha hoile ama khan ekbar ama khan laga bacha khan logote ki logot jabo? Ama khan bi bacha time te kinika thakishe, etu bi yad thakibo. Kunuba toh bacha khan toh manu toh hoile ekjon ke morom kore, ekjon ke toh morom bishi nokore. Hoile bi amar chinta Jisu pra toh partial nokore. Eki morom kore. Sundor hobi nohobi, kala boga eko nai. Dangor chutu bi nai. Isor logote Isor pra sob manu ke eki morom kore. First John chapter 3, verse 7 pura enika puri ase. Horu bacha khan, kun pura bi apuni ke thokabole nadibi. Kun pura tumi khan kotha kam kore, dharmik kotha kam kore. Isor kenika dharmik ase, tai bi tenika dharmik ase. Isor pra ama khan ke chutu bacha nishina bi kotha kuri ase. Kile ama khan mangso te hoile bura bi hobo pare, dangor bi hoi jabo pare. Hoile bi atma te toh ama khan napungchi toh. Chutu bacha pra bacha buja bi nabuji. Chutu bacha jana bi najane. Etu karne yate ekta chutu bacha khan ke koa nishina etu kotha ama khan ke aji koi di ase. Apuni khan misa misi manu logote bacha bole, biya kuribole nadibi. Hoile bi kuntu bhal kam kuri kena practice righteousness koise. Bhal kam kuri kena, kile mane bhal thik kam kura toh etu Isor enika kore. He is righteous koina ase. Isor kenika bhal pura thakibole chesta kore, etu nishina apuni bi thakibo chesta kuribi. Kile etu kotha ani ase koile, ajikali false prophecy bishi hoi jaise. Isor pura enika koi ase de, enika koi ase de koa toh sob hosa nohoi. Kunuba hoile toh misa bi bishi olai ja karne. Etu khan logote ulta pulta te loi jai jabo. Chutu bacha toh hoile manu khan ki koi etu mani loi tar. Biswas kuri loi. Etu karne tar ketiaba toh hoile ulta di jabole olai. Apuni bi chutu bacha nishinai. Manu kotha sob tu study nokori kena, bhabana nokori kena, lui thakile, birai thakile, apuni ketiaba toh ulta di loi jabo. Etu nohobo karne, yate ama khan logote, apuni khan atma te komjor khan ase. Bacha nishina ase. Etu karne bishi hoshar kuribi. Ekta jaga te prayer center ase koise. Moi jaga nam toh nokobo. Hoile bi kunuba serious bimar loi kena jaise koise. Serious bimar loi jaise. Aro koise, apuni khan toh attendance thik dia nai. Etu karne 10,000 dibi. Enika koile apuni bacha karne moi prarthana kuribo. Takhan dibole parise na nai etu toh najane. Hoile bi etu bacha toh kali porsu hi morise. Ama khan osor te. Iman biswas dangor pura. Doctor pura naparibo koise bola. Hospital bi biraise koise. Kati hoile bi bhal hoile koi kena mon dukh kuri kena ene bi nathaka manu Isor logote biswas dangor loi kena jaisile. Sob manu enika nohoi, hoile bi etu log paise bole huni kena moi bishi mon dukh ekta aise. Kile amar chinta Jisu ke enika bikai ase, koile bi mon di bhabishe. Din bia hua karne, homoi bia hua karne, enika bishi olabo. Kile khabole nai, pindibole nai, dunia toh alag jai ase. Sob laga jinis te dam uthi ase. Dukhia manu thakibo karne bishi dukh hua type ekta ase. Etu karne kunuba toh hoile Jisu ke bi bikai diye. Jisur naam loi kena bi misa koi diye. Etu khan pura apuni ke dukh nahibo karne, ulta rasta te loi najabo karne, apuni misa misi khan logote dhokabo nadibi de koi ase. Hushar kuribi. Manu khan kotha koa bi apuni study kuribi. Hosa bi etu Isor laga icha ase na nai? Enika koile bhal hobo na nai? Enika homoi ekta te amakhan khara kuri kena ase. Kun pura pap kam kuri thake, tai Satan laga ase. Kile mane shuru pura Satan tu pap kuri kene ahise. Kun pura bia kam kore, pap kam kore, etu khan sob tu Satan laga manu ase. Aru koise, shuru pura tar tu hoile pap kam kuri kena shuru kurise, aji tak tar pap kuribo karne pap laga baba ase. Father of sin. Pap laga baba tu kun ase koile Satan. Tar tu ketia bi bhal kotha nolabo. Bhal kam kuribi nokuribo. Apuni kosa hoi kena, apuni bia kam ekta kore naki? Bia kotha koile Satan khushi pai. Satan pura thali mare. Moi laga bacha koi tar. Ketia apuni bia kam kuribo, Satan pura koi, moi laga bacha. Satan tu na, enika ase koa. Apuni bia kura time te, apuni bia bhabana aha time te, tar khushi pai koa. Kile mane tar pap laga baba hua karne. Tar tu itui kuribole chesta kore. Jodi apuni enika ekta thakise koile, apuni Isor laga bacha nohoi. Satan laga bacha ase bhabibi. Kile Satan ki monjur ase etu apuni kore. Etu karne etu khan logote hoile Satan laga bacha khan kobo. Aru Isor laga putru aha tu Satan laga kam pakai dibole ahise. Etu karne etu Satan pura dunia sob tu protect kuri kena sob manu Satan laga bacha hui ja karne, thik tu Isor pura tar bacha banaisile, tar nishina. Hoile bi sob manu tu Satan laga piche ja karne, etu rokhabo karne, etu khan ke bachabo karne, amar jinda Jisur dunia te aha ase. Jisur yate dunia te naha tak sob manu tu hoile Satan laga bacha khan he hoi kena thakise. Kono bi bacha nai. Hoile bi ketia tar etu dunia te ahise, etu pasot te toh sob manu Isor laga bacha hobo karne aji tak kotha kuri ase. Etu piche te gospel, good news tu amar jinda Jisu pura apuni logote, moi logote ana ase. Kon kon Isor pura janam kurise, tai khan pap kuri kena nathake. Verse 9. Kile mane Isor kotha tar logote thaki ase, aro tai khan pura pap kuri thakibo napare. Kile mane tai khan Isor pura janam kurise. Kon kon manu Isor logote janam kore koi? Janam duita hoi toh. Sob manu Isor pura janam kura ase. Tai laga icha te. Ama pet pura chinom hoa time te ekta etu mangso laga chinom hoi. Yate atma laga chinom kotha kuri ase. Kon kon atma te Isor logote chinom kore, tai khan ketia bi pap kuri kena nathake. Pap kam nokore. Aro tai khan pura pap kam kuribole napare koi. Apuni tu misa koi dibo, nai, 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 nakobo. Apuni enia kuribo, nai, nai, nokuribo. Kile Isor chinom ase to tar logote. Isor logot thaka khan. Isor logot chinom kuri kena thaka manu khan hoa karne tar ketia bi pap kuribo napare tar. Manu kuribole bi nokore. Kobole mon ase. Kile mane Isor kotha tar logote thaki ase. Isor pra etu koi ase. Eneka nokuribi koise. Isor kotha pra eneka thakibi koise. Gotai din etu kotha pra tar logote chule, tar laga dimag chule. Kile Isor logot chinom hoa khan toh tar gotai tar laga mon te, tar laga dimag te Isor, Isor, Isor mati kena thaka khan hoa karne. Isor laga opor te bia kuribole tar napare, kile mane Isor laga kotha toh tar logote gotai din thaki jai. Aro tai khan pura pap kuri thakibo napare. Kile mane tai khan Isor pura chinom kurise. Isor logote chinom kura khan koi. Pobitro Atma loa khan koi. Notun jiban pa khan ke koi. Etu khan ketia bi pap rasta jabole napare. Sob manu aji, apuni bi kontu rasta te boi ase? Kontu atma bukhi kena apuni boi ase? Uthibo mon ase. Verse 10 te, etu kotha pura kon Isor laga bacha khan ase, aro kon Satan laga bacha khan ase, etu janibo. Apuni laga kam purai, apuni laga kotha purai, apuni kontu bacha ase jani koi. Isor laga bacha ase na, Satan laga bacha ase, apuni laga niyom purai jani dibo. Etu janibo kon kon pura dharmik kotha kam nokore, nohoile nijor bhai khan ke prem nokore, tai khan Isor pura nohoi. Dharmik matlab sapa, holy na. Sapa kam nokore na. Kon kon manu pura thik kam nokore. Aro tar bhai khan ke morom nokore, tai khan toh hoile Isor laga bacha nohoi koi ase. Isor logot toh sob bhai kokai ase toh. Ama khan toh bhabi ase, baba ama ekta laga bacha he bhai kokai, bhoni didi. Bhabi toh. Hoilebi Isor logot toh sob manu eki bhai kokai, bhoni didi, brother sisters koi. Etu para Bible te toh koa toh ekta kokai khan logote prem nokore koise. Apuni chuti manu ke morom nokore, manu khan ke apuni kheng lagi jai, Isor laga bacha ke apuni kheng laga ase. Jat alag alag bi hobo pare, kotha alag alag, niyom alag alag bi hobo pare, hoilebi etu sob toh eki apuni laga bhai kokai didi bhoni Isor para bona. Kon kon manu bhai kokai khan ke prem morom nokore, tai khan toh Isor laga nohoi koise. Isor para aha nohoi. Isor atma thaka nohoi koise. Aro kon kon manu thik Isor laga icha te nathake, bhal kam nokore, etu Isor laga nohoi. Jodi apuni Isor laga bacha nishina thakibo mon jai, jodi apuni Isor laga bacha nishina khushi hoi kena thakibo mon jai. Jodi apuni Isor laga bacha nishina, Isor laga ashirbad loi kena thakibole mon jai, apuni bhal kam kuribole chesta kuribi. Bhal para thakibole chesta kuribi. Sob manu logote apuni laga nijor bhai kokai nishina bhabana kuribi. Nijor boini didi nishina bhabana kuribi. Titiai apuni jinda Jisu laga bacha hobo. David raja para koise, raja ekta hoile bi tar koise, moi tu raja hoile bi moi ekta Jisur, jinda Jisur raja laga ekta gatekeeper, watchman ekta kuribole mon ase koise. Raja para na chowkidar hoile bi kuribole mon ja. Kile jinda Isor naam loa toh, tar laga chowkidar naam loa bi dangor hoa karne, tar laga raja para bi, kingship para bi, itu jinda Isor laga, King of Kings laga, raja opor raja laga tui sobse dangor bhabana kura karne, tar ekta raja hoile bi, tar etu khan sob toh pahori kena, moi bi Isor laga bacha ekta ase. Etu chutu manu khan logot bi eki ase toh moi kobole mon thaka ase toh tar. Moi bi Isor karne toh, Isor logot toh moi bi kancha ekta ase toh. Raja nohoi toh, kobole mon thaka ase tar. Iman tak apuni ke Isor para uthai dise. Isor para apuni ke dhon bonai dise. Isor para apuni ke likha pura bi dise. Manu najana bi bishi jani dise. Manu kobole napara bi sob apuni kobole pare. Hoile bi jodi apuni Jisu laga bacha ase koile bhabana kura nai koile, sob tu zero hoi jabo. Raja di thakile bi raja nishina bohibo nwaribo. Kiman dhon pati thakile bi Isor laga bacha nabana tak apuni laga jibon te khushi nathakibo. Itu jana para itu raja ekta Isor laga king ase, raja David para moi bi jinda Jisu laga ekta watchman, gate te chowkidar ekta kuribole bi mon ase o koi kena iman tak namro hoa raja khan Isor para lage. Etia Isor osor te jabo, apuni chutu nishina bhabana kuri kena, apuni rasta te bira time te bi hoile bi, kunuba toh hoile etia khabole nai, hat thik thik nai, rasta te bohi kena, baba, baba koi kena, ama, ama koi kena, bhat khabole bi manga khan ase. Itu bi Isor para tar laga bacha bona ase. Aji toh hoile apuni toh sob hat thing sob ase. Isor para iman sundor banai di kena bi ama khan nijor morom kura, nijor laga baba Jisor ke pahori jai kena, nijor laga icha te, Satan laga icha te birabole chesta hoa karne, Isor toh ketia bi apuni logote sathi banabo nware. Isor toh ketia bi apuni laga kotha nuhuna hoi jai. Kile apuni Isor laga noha karne. Kuntu atma poki kena ase, boi ase, koi kena kobole mon ase. Iman jon itu Isor kotha huni ase. Jodi apuni logote Isor laga bacha nishina, Isor laga atma ase na nai? Nohole etia tak Satan laga atma loi kena boi ase. Jodi apuni Satan laga icha te jaile, apuni ketia bi Isor laga nohobo. Apuni Satan laga hobo. Itu karne Isor toh hoile ama khan sob logote eki tai laga bacha nishina banaise. Ama khan komjori thaka karne Ama khan ki ki nijor ki bujibo napara karne, janibo napara karne, etu chutu bacha kun kun tai ke kotha koi sob ke biswas kura nishina. Ekta mithai dise koile tai sob kotha bi koi de. Bhal bia eku najane tai. Biswas kuri loi. Etu nishina ama khan atma te bi log pa sob manu laga kotha loi kena, aji bi aji, kali bi kali koi kena, aji din bhal hoile eku nohoi, aji moi khushi ekta paile eku nohoi, kali ki ahibo etu bi najani kena, chutu bacha nishina thaka khan hoa karne, Isor kotha para aji ama khan sob logote, apuni khan toh atma te komjor thaka khan ase de, koi ase, bacha khan ase. Etu karne, etu bhal para jani lobi, Isor laga kotha para ama khan sob ke aji jodi Isor laga bacha nishina thakile, apuni Isor laga icha te, kotha te thakibo karne chesta kuribi koi kena, Isor kotha para sob manu ke ashirwad kuribi.